raadiosaade Räägime asjast . Eesti asjadest nii nagu need on , räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. tere tulemast kuulama raadiosaadet Räägime asjast . Räägime asjast Tre raadios , Ring FM-is , Ruut FM-is , Kuressaare Pereraadios ja meid saab kuulata igal pühapäeval kell 11 nendes eetrites ja meid ka muidugi korratakse kell 9 õhtul ja internetis saab siis kohe kuulata , kui fail on üles laetud ning endale sobival ajal . Oleme täna saatega eetris täpselt sel kellaajal , kui algab Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna kongress Jõhvis , nii et nagu te arvata võite , me teeme seda saadet ette linti ja meil on täna saates ka huvitav külaline . Me võtame telefonile Rain Epleri , kes aitab meil lahti harutada erakonna siseelu . Tere , Rain . Tervist . Ja teistest teemadest räägime siis sellest , kui kaitstud või mitte kaitstud on kindlates kätes Eesti ja teeme ka kokkuvõtte eurovalimistest saate viimases plokis , aga nagu ilmselt vist iga viimane , kui inimene Eestis on kursis , siis erakonna , Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna juhatuses lahvatas lõpuks suur tüli , mis oli juba tükk aega hõõgunud tuha all ja erakonnas on juhtkonnas toimunud nii-öelda lõhenemine või üks seltskond on lahkunud , osad ka välja arvatud . Ja kindlasti on seda vaja meie kuulajatele , meie toetajatele , meie liikmetele selgitada , mis siis toimus , aga ma kõigepealt raamistan ise asja ära , et ma igal juhul tahan kõigile meie kuulajatele öelda , et ei , keegi ei teinud neid otsuseid rõõmsal meelel , heal meelel või kerge käega või kerge südamega , et need otsused ei ole midagi toredat ega meeldivat . Küll aga jõudsime me järeldusele ja see ei ole nüüd minu mingisugune diktaatorlik ainuisikuline kättemaksuoperatsioonist langenud otsus , vaid see oli ikkagi kollektiivne arusaamine , et kui me midagi ette ei võta ja kui me otsustavalt ära ei lõpeta seda erakonna sees toimivat lõhkumist ja ussitamist ja vaenu ja vastutegevust , siis seisame me silmitsi sellega , et meie erakond noh , hävineb või muutub millekski , mida meie keegi ei soovi , et ta selleks muutuks . ja noh , ma olen palju kuulnud selliseid asju , et noh , oleks võinud oodata ju kuni kongress ära on ja siis neid asju teha . Ja ma tegelikult ei mõista seda argumentatsiooni selles võtmes , et mille poolest oleks nagu , ma ei tea , mulje mõttes parem , kui me klaarime arveid ära pärast kongressi , kui see , et me klaarime arveid ära ennem kongressi . ja asi , mis mulle oli ja meile teistele ka oli täiesti selge , oli see , et loomulikult vältimatu on see , et mingi hulk inimesi meilt läheb ära või visatakse välja , seda me ei väldiks . Tõenäosus või noh , ütleme erinevaid stsenaariumeid vaadates , needsamad inimesed oleks meilt ära läinud nii või teisiti , aga kui me ei oleks praegu neid otsuseid teinud ja osasid inimesi välja arvanud , siis oleks nad erakonna sees edasi teinud lõhkumistööd ja see lõhenemine oleks toimunud aasta pärast , ehk siis vahetult ennem kohalikke valimisi . ja kui me nüüd mõtleme selle peale , et meil nüüd on aega poolteist aastat oma rivi uuesti korda saada , oma organisatsioon ilusti käima saada , siis vahetult ennem valimisi sellise paugu vastuvõtmine oleks tähendanud meile ikkagi väga-väga halba tulemust kohalikel valimistel ja seda me ei saanud ka endale lubada , rääkimata sellest , et aasta otsa oleks saanud erakonnas sees teha edasist vastutööd või lõhkumistööd . aga ma siit sellest sissejuhatusest läheks konkreetsete etteheidete ja soovituste juurde , meil on hästi palju sellist noh , libainfot või valeinfot või moonutatud infot meedias , nii nagu ikka , kui EKRE-st , kui meie meedial on lihtne reegel , et EKRE-st kas üldse ei räägi või kui räägime , siis räägime halba . ja kes siis eetrit saavad , noh , need , kes tahavad rääkida halba . ja noh , selles mõttes siin eriti palju on viimasel nädalal saanud eetrit Silver Kuusik , kes on käinud saatest saatesse ja minu meelest levitanud ka lihtsalt täiesti selgelt valeinfot . ja noh , ma siis nii-öelda palli veerlema saamiseks pöördun , Rain , sinu poole , et üks info , mis ta ütles , oli see , et Rain tegi ettepaneku kolme inimese väljaviskamiseks erakonnast ja tegelikult ei teinud Rain ettepanekut kolme inimese väljaviskamiseks erakonnast . Rain tegi ettepaneku kahe inimese väljaarvamiseks erakonnast ja ma , Rain , panen sulle sõna üle , et sa saaksid ennast siin selgitada , et mis see siis oli .
Jaa, aitäh. No enne kui ma asja juurde lähen, siis veel selle juurde, mis sa kohalikest valimistest rääkisid, ega oleks jätnud selle nii-öelda tüli tuha alla hõõguma, siis meil on olemas kogemus siin kas või möödunud kohalikest valimistest, kui üsna kohe peale valimisi mõned inimesed, kes meie erakonna brändi kasutades olid saanud kohalikes omavalitsustes, teatasid piltlikult öeldes järgmisel päeval, et nemad on nüüd poolt vahetanud. See on veel hullem, et selles mõttes mina olen ka nõus, et kui keegi otsustas jutuga, et teeme erakonda suureks ja paremaks, hakata erakonda valede ja laimuga tegelikult lõhkuma, siis mina arvan, et parem on need mured lahendada kiiremini kui aeglasemalt, aga kui nüüd tulla konkreetse siin viimase nädala sündmuste juurde, ma tegelikult ikkagi hakkas kaugemalt pihta, et esimene selline asi, mis mu pani tõsiselt kulmu kergitama, oli see nii-öelda Silver Kuusiku küsimus, et sise meili teel nii-öelda erakonna finantside kohta. Esimene, kui see meil laekus, siis ma lugesin selle läbi ja kergitsin kulmu ja vaatasin, et ta oli täpselt selline meil, mis hiljem, kui ta meediasse lekkis, ta sobis sinna lekkimiseks ideaalselt, aga ma selle lekke juures pikalt ei peatuks, sest fakt, et ta lekkis on teada, aga kes lekitas, ma arvan, sinna pole mõtet energiat kulutada, sest seda me kunagi teada ei saa, kuigi me võime spekuleerida. Aga ma ütlen selle siia vahele, ma olen kindel, et nüüd kui need neli inimest on väljas, rohkem enam ei lekki. Lekkis ju ka igasuguseid muid asju. Kust siis võttis Peeter Ernits selle süüdistuse, nagu mina oleks juhatuses rääkinud pühast sõjast ja kiitnud seda heaks. Et see pidi ka ju nende inimeste kaudu, sest Ernits ei ole ei erakonna liige ega juhatuse liige. Ja tõsi, aga veel kord, et ma selle nii-öelda lekke temaatikal pigemalt ei peatuks, aga selle meili sisu oli selgelt, kuidas ma ütlen, kahtlustav ja süüdistav. Ja ma pean ütlema, et kui me nüüd teisipäeval koosolekul need finantsid läbi käisime, siis see oli üks selline hea osa sellest koosolekust, sest tõesti detailiks ja nii-öelda pulkadeni sai kogu lugu lahti võetud ja tegelikult Silveril endal said ka selle päevakorra punkti lõpuks küsimused otsa. Ta kriitilisena jäi tal üles ainult see, et miks Espenbergi õigusi pangale ligipääseda ei võetud ära piisavalt kiiresti. See on selline jutt, et miks me tegime midagi halvasti või valesti, aga tolleks hetkeks, kui me juhatuse koosolekut pidasime, olid kõik need õigused likvideeritud. Nii et ka Silver oli saanud kõigile küsimustele vastuste, ometi see ei takistanud teda järgmisel päeval intervjuudest ütlemast, kahtlused jäid õhku. Ilma rohkem seda sisustamata. Sealt edasi see, mis konkreetselt pani mind ütlema, et minu arvates Silver ja Jaak Valge, et meie teed peaksid lahku minema, nemad ei saa erakonnas jätkata, oli tegelikult nende pressiteade lipupäeval 4. juunil, kus nad, ja see oli, tuletan meelde, valimiste lõpunädal, valimiste lõpuspurt, kus siis kaks meest hakkasid rääkima sellest, kuidas EKRE teeb kõike valesti, kuidas juhtkond teeb kõike valesti ja nii edasi. Me võime siin vaielda ja see jääbki subjektiivseks ja hinnanguliseks, aga ma usun, et kõik on nõus, et kui valimiste nädalal sellist juttu aetakse, siis kindlasti see sult hääli viib. Kas või läbi selle, et osad inimesed vaatavad, et on mingi tüli, ma ei tule kodust valimagi, osad otsustavad oma hääle anda mõne konkurendi kasuks ja nii edasi. Ja tegelikult kas tol päeval või järgneval päeval ma saatsin erakonna siselistiga kirja, kus ma üsna otse ütlesin, et sellistel inimestel ei ole tegelikult kohta erakonnas, kes hakkavad sõna otseses mõttes erakonnale vastu töötama. Huvitaval kombel see kiri ei lekkinud. Võibolla ta ei lekkinud sellepärast, et kui see kiri oleks lekkinud, siis ta oleks seda inforuumi kõvasti tasakaalustanud. Aga teisipäevasel koosolekul ma kordasin oma mõtet, mis tegelikult Silveril ja Jaagul oli teada siis juba lipupäevast, et väga otseselt töötasid erakonnale vastu, seal püüti
mingi sellise demagoogiga, et no jah, oli küll pressiteade, aga see sai nii vähe kajastust. Noh, aga samas mehed ise sotsiaalmeedias ikkagi võimendasid seda, nii et vähemalt meie toetajaskonnas sai ta piisavalt kajastust. Et kahju teha. Ma kusjuures selle teatekohta ütlen veel sinna juurde, et ega ta ei leidnud tõesti, noh, ta ei resoneerunud suure uudisena, aga mis oli ka selle pressiteate sisu ju? Selle pressiteate sisu oli punkt punkti haaval ette heita meie enda erakonnale, meie erakonna juhtkonnale, noh mulle kui esikandidaadile eurovalimistel. Ja need etteheited olid kõik maha kirjutatud või klappisid üks ühele sellega, mida on liberaalne leer meile aastaid süüks pannud. Et need olid kõik liberaalsest vaatevinklist tehtud süüdistused. Jah, see oli, noh, ütleme, copy-paste Delfist võib nii, noh, nii lihtsustades öelda. Ja noh, see oli nüüd, et siis klaarida seda, et kes keda soovitas välja visata ja miks. Ja teine asi, noh, mis puudutab Henn Põlluaasa, siis kui ma arvan, see oli valimiste järgsel hommikul, kui ma noh, meediast lugesin siis kajastusi, siis kui selgus, et Henn Põlluaas oligi rääkinud seda, et just kui Mart Helme toetaks Putini agressiooni Ukrainas ja noh, seda lugedes on mul tõesti selline esimene emotsioon oli, et noh, see on ikka selline alatu ja inetu sellise valega minna oma erakonnakaaslast ründama, et see ja selle motivatsioon, noh, siia maani pausalt öeldes jääb mul aru saamatuks, sest et noh, miks Põlluaas pöördus erakonna vastu sellele küsimusele ma oma peas pole vastust leidnud, arvestades tema säravat karjääri erakonnas ja noh, muidugi mõnes mõttes ta reetis võib-olla miks, et ta ka juhatuse koosolekul ju pikalt rääkis meile ja ajakirjanikele on pikalt rääkinud sellest, et demokraatiat oleks juurde vaja, aga ta juhatuse koosolekul, ma ei tea, kas kogemata ilmselt avas tegeliku motiivi öeldes seal, et ta on pettunud selles, et Martin ei andnud talle nimekirjas seda kohta, mida ta tahtis. Noh, sellest tuli otseselt välja, et Henn mitte ei tahtnud demokraatiat, vaid sest nimekirja koostamine toimus meil niimoodi, et salajasel hääletusel juhatuses ju inimesed said oma valiku teha ja Henn... Me räägime eurovalimiste nimekirjast, eks? Eurovalimiste nimekirjast ja seal täiesti demokraatlikul viisil Henn ei saanud seda kõrget kohta, mida ta lootis või mida ta soovis, nii et noh, tegelikult Henn ei poolda demokraatiat, vaid Henn tahaks endale soodsat autokraatiat, et selles mõttes oli, ma ütleks isegi naljakas kuulata ta Hennu juttu, mis algas ühest otsast ja lõpuks rääkis ise endale täiesti vastu. No, Hennul ei ole siiamaani ka üle läinud pahameel selle üle, et kui me kukkusime oppositsiooni ja ta jäi Riigikogu spiikri kohast ilma, siis me saime, noh, veel eelmises Riigikogu koosseisus mingid reeglid kehtisid, me saime endale Riigikogu ase esimehe koha. Ja tema oli raudselt veendunud, et selle ase esimehe koha peaks tema saama kui senine spiiker. Ja noh, meil oli vaidlus selle üle, et aga nüüd kui me oleme oppositsioonis, nüüd kui erakonna esimees ei ole enam valitsuses, vaid on ka Riigikogus, siis ikkagi noh, nii-öelda kõige nähtavam ja kõige kaalukam Riigikogu oppositsioonile kuuluv ametikoht peaks olema Riigikogu esimehel. Ja noh, ta tegelikult ei leppinud sellega sugugi tookord ka, et noh, minu meelest siin ka on ikkagi väga sellised isiklikud noh, puhtalt ütleme siis ambitsiooni mitte täitumisega seotud pahameel on siin mängus, aga ja Hennu välja arvamise ettepaneku tegin tõepoolest mina ja ma olen noh, seda meelt, et ka ta lõi letti kõige ehedamad reformierakondlikumad nii-öelda Kremli kaardiga vehkimise oma enda erakonna vastu ja oma enda erakonna kaaslase vastu, kus juures nii nagu ka nii tüüpiline nagu see reformierakondlik Kremli kaardiga vehkimine on, see põhines valel. Ja põhineb reformierakonna puhul valel ja see põhines antud juhul valel. Me oleme olnud, me kõik oleme fraktsiooni liikmed, me kõik oleme siin kolmekesi erakonna juhatuse liikmed, me oleme nendel kõikidel neil koosolekutel olnud, kus neist asjadest on juttu olnud ja no mitte keegi ei kuulnud
et midagi taolist oleks räägitud mingis sellises võtmes, et tuleb selle ka üle korrata. Meil oli nii fraktsioonis oli see arutelu, kui juhatuses oli see arutelu ja mõlemas arutelus oli moment, kus juures juhatuse arutelu ei olnud üldse päevakorraline punkt, ei olnud üldse selline nii-öelda ametlik koosoleku osa, vaid see toimus seal kuidagi mingisuguses sellises, noh, ma ei tea, vaba vestluse vormis, kui päevakorda ei olnud veel käivitatud või oli juba lõppenud, minu vist oli see koosoleku lõpul lihtsalt toimuv vestlus, aga me olime kõik veel ruumis. Omavaheline elav vaba arutelu, aga noh, ja miks minu emotsioon oligi selline, et noh, et see on inetu ja alatu, sellepärast, et noh, tõesti tegin silmad suureks seda lugedes, sest noh, siukest asja ei ole koosolekutel öeldud keegi. Keegi teine ei kuulnud, kui ainult need kaks või kolm inimest, kes tahasid Silver Kuusikut teha erakonna juhiks. No tegelikult isegi mitte need kaks ja kolm, sest need kaks ja kolm, minust kas oli Jaak Valge see, kes ütles, et ega ma ei kuulnud, aga pärast kolleeg ütles mulle, et vaata, et nii oli ja siis ma mõtlesin, et ju siis võibolla nii oli või noh, umbes midagi sellist, et Valge ise ütles ka, et ma ei kuulnud, aga arvasin, et oli, noh, see lihtsalt on selline, noh, loll jutt, ütleme, kui eesti keeles otse. Ja kui nüüd ütelda siis, et kust see siis jutt tuli sellest, et arutatigi kogu seda teemat ja kuna meie, noh, ütleme eriti mina, sina, me keegi venekeelset teksti nõuni ei loe ja keegi ka nendest inimestest näiteks, kes oli, on venekeeles kodus või tarvitavad venekeelseid mingid infoallikaid, ei olnud ka seda patriarh Kirilli teksti lugeda, aga Mart oli seda originaalis lugenud ja ta nii-öelda refereeris seda meile ette, ehk tõlkis meile seda eesti keelde ja noh, öelda seda, et nüüd tõlke ette lugeja sama arvabki nii, mida siis öeldi, no see on nagu eriti jälk demagoogiline sõnade väänamine. Ja. Aga siin ütleks niimoodi, et no, sa ütled, et sa ei saa ka aru, et mis siis see motivatsioon on. Mina küll näen, mis on motivatsioon. Ma noh, tahaks seda ikkagi kõigil inimestel nagu laiendada ka, et me tänasel päeval juba näeme väga selgelt, räägitakse uue erakonna tegemisest. Me näeme, kuidas Jaak Valge saab kokku Parvel Pruunsillaga, noh, ei tea, millest räägivad, võibolla käivad lihtsalt koos õlut joomas, aga põhimõtteliselt ju nad räägivad rahast uuele erakonnale. Me räägime sellest, et siin juba, no ja meile tuleb ju, ütleme, erakonna seest tuleb massiliselt signaale sellest, kuidas need nii-öelda välja arvatud või välja heidetud inimesed käivad koukimas meie inimesi või noh, ära rääkimas meie inimesi, et astuge välja, me teeme siin uut ja paremat erakonda. Et kui me saame aru seda ja see plaan oli neil juba mõnda aega. Just ma tahtsin öelda, et tegelikult sellel ajal, kui meil see nüüd nii tuntuks saanud teisipäevane juhatuse koosolek toimus, sellel ajal, samal ajal oli Delfis üleval pealkiri, kus Jaak Valge ütles midagi sellist, et kui meid peaks välja visatama, siis meil on selleks plaan B olemas. Noh, mis näitas, et kui nüüd praegu proovitakse rääkida juttu, et meid visati välja ja siis me hakkasime mõtlema, et mida teha ja mõtlesime, et võibolla uut erakonda, siis see ei ole nii. Ja on ikkagi nii, et plaan uut erakonda looma hakata ilmselt oli noh, pikalt ettevalmistatud ja läbi arutatud. Lihtsalt enne seda prooviti, et äkki õnnestub teha siis nii-öelda olemasoleva erakonna ülevõtmine. Mis on vähem vaeva? Tükmad vähem vaeva? No mis on selles mõttes vähem vaeva, jah, et eks neid uue erakonna ehitajaid on meil siin näha olnud küll. Ma ühe asja klaariks veel ära, mis mul nagu isiklikus plaanis noh, ka tõsist pettumust valmistas jutumärkides hea kolleeg Frosch, kellega siin Lõuna-Eestis nii kohalike valimistele kui riigikogu valimistele vastu minnes sai ju palju koostööd tehtud, kes veel 9. mail toimunud meie kaguringkonna, mis on siis Põlva, Valga ja Võruma koosolekul jagas flyereid meie toetame Martin Helmet, kus siis peal olid tema ja ringkonna juht Mati Kuklane. Noh, nüüd tagantjärele saab öelda, et ilmselgelt ta jagas neid flyereid selleks, et teades, kui tugev toetus siin ringkonnas, Martin, sulle on, oli Froschi soov endale ajada piisavalt hääli kokku, et ringkonna juhatusse saada ja see ei olnud nii, et Frosch nüüd pettus peale teisipäevast koosolekut ja astus erakonnast välja. Frosch kohe, kui ta oli need hääled kokku saanud ja võibolla juba enne seda, kui ta oli hääled kokku saanud, tegi kõvasti
taustatööd ringkonnas tegelikult selle vastaskandidaadi heaks. Ja veel kord, kuna siin neid meie sõnu tõlgendatakse kogu aeg nii huvitavalt, siis minu probleem ei ole selles, kui keegi arvab, et mõni teine kandidaat võiks võita. Seda on kõik inimesed vabad tegema, aga kui sa teed seda sellisel meetodil, et sa tead, et üks kandidaat on populaarsem ja siis lubades teda toetada, kogud endale kokku hääled, et sul oleks veel selline tugevam positsioon tegelikult vastutöötamiseks, no siis see on alatu võte tegelikult. Et, no see on sisuliselt Kaja Kallase tegemine, et maksud ei tõuse. See on sisuliselt Kaja Kallase tegemine, et ma enne valimisi pidin teile valetama, sest ma muidu poleks hääli kokku saanud. See on no, isegi mitte sisuliselt, see on üks ühele sama võte, ma ütleks. Nii et see on noh, kurb, kui selline asi juhtub. Lisaks juhtimismudelile tegelikult ikkagi ka see, ütleme, erakonna nagu käitumismudel viia selliseks. Noh, ma ei oska öelda, võibolla nagu tänases koalitsioonis on sotsid või nagu Eesti poliitikas on Isamaa, et noh, sõnades olla vastu, aga mitte ilmtingimata ka põhimõtete eest seista. Noh, sotsid on ju siin vähemalt arvamusküsitlustes oma populaarsust kõvasti kasvatanud sellega, et nad peaaegu iga kord ütlevad, et noh, olgu see õpetajatel on vaja palka juurde või vaidlevad kirglikult eelarve teemal, lõpuks nad hääletavad ikka poolt, nii nagu Reformierakond on ette pand, aga rahvale jääb mulje, et vaigus võitlesid meie eest. Ja noh, isamaalastest mul ikkagi kõige markantsemalt tuleb meelde see, kuidas nad kaks aastat tagasi või natuke rohkem tagusid vastu rinda, kui tublid nad on, et Eesti võttis endale eesmärgi 100% tarbimismahu ulatuses elektrit päikesest ja tuulest toota ja nüüd nad on siis selle rohepöörde osas skeptilised, et minu, noh, et lisaks juhtimismudelile ka selline laiem toimimismudel minu arust taheti muuta selliseks, kuidas ma ütlen, Lõuna-Eestis võibolla ma ütleks lödiks. Ja see on see, mille kohta nad käisid ringi ja ütlesid, et me peame oma taktikat ja stiili muutma. Ja selle taktika ja stiili muutmise osas, noh, see nõu, mida nad antsid, noh, mul on nendega olnud korduvaid ja korduvaid istumisi, nad on erineva nurga alt erinevates kontekstides tulnud siis seda nõuet esitama ja see nõu on kogu aeg üks ja sama. Et noh, selles mõttes ma olen nagu ära väsinud sellest, et ma, noh, see on nagu Jonni punn, see on mänguasi Jonni punn, mille lükkad pikali, ta jälle tõuseb püsti ja kõliseb sul seal. Et üks ja sama nõue kogu aeg. Otsuste tegemises peame meie olema sõnaõigusega või lõpliku otsuse juures, et noh, see on see demokraatia, et neil küll mingit volitust selleks ei ole, nende platformile mingit volitust ei ole, aga nemad peavad saama otsustada. Ja kui ma lasen neil otsustada, siis nad lasevad mulle edasi olla esimees. Noh, see on see kaup, mida nad käisid muga hõõrumas ka ju vahetult ennem kongressi või siis selle eelmise nädala esmaspäeval. Ja teine on siis see, et noh, retoorikas mingeid teemasid ei torgita. Noh, kõige olulisemalt tulevad need teemad välja tavaliselt siis, kui on küsimus selles, kas me julgeme olla vastu Ukrainale järgmise 30 miljoni andmisele Eesti maksumaksete arvelt, et ei järgmise siin küll mingisugustki piiksu tee, et lasta olla, lasta läheb. Kas me julgeme olla vastu sellele, et Eestist antakse ära kogu laskemoon Ukrainale ja tehakse sellega meid kaitsetuks? Ei, ärme siin midagi ütle sellepärast, et noh, muidu me saame jälle peksa. Et noh, see on mingid teemad, mis on nii-öelda kokkulepitud peavoolu teemad, kus me kobiseda ei tohi. Ja see on tegelikult, sest kui me mõtleme nii-öelda retoorika peale, noh, mina tean mitmeid erinevaid näiteid võin tuua, kus ka nii Jaak Madissonil kui Henn Põlluaasal on olnud väga teravad sõnavõtud ja ma ei näe nagu üldse probleemi nendes teravates sõnavõtudes. Et noh, heita seda ette teistele samal ajal ise teravate sõnavõtudega esineda, noh siis see lihtsalt ei ole usutav ega tõsiselt võetav, aga mis selle jutu mõte oli? Selle jutu mõte oli muuta meid siis ütleme selliseks kontrollitud opositsiooniks või vaigistatud opositsiooniks, et võime siin kobiseda mingitel teemadel, võime automaksu teemal isegi kobiseda ja võime siin, ma ei tea, mõnes teises teemas immigratsiooni teemal, aga teha ei või midagi, ehk efektiivsed ei tohi olla ja on mingid teemad, mis on ära otsustatud, et siin üldse ei tohi midagi öelda. Ehk see on see, mida nad tahtsid meile teha ja seda nad käisid mul kogu aeg rääkimas ja ma lükkasin seda kogu aeg tagasi ja sellest hakkas siis noh, kasvas välja jutt, et sa ei kuula üldse hüva nõu ja sa ei arvesta teistega ja sa ei võta kriitikat omaks. See oli kogu aeg üks ja sama kriitika, see oli üks ja sama nõu, mille ma juba noh, nii-öelda esimesel või teisel korral üsna selgelt tagasi lükkasin ja mida mulle siis käidi 10. ja 20. korda uuesti pakkumas ja iga kord, kui ma selle jälle tagasi lükkasin, öeldi, et noh, nüüd on veel hullemaks läinud, nüüd enam üldse ei kuula.
Ja mis konkreetselt seda kaitsevõime teemat puudutab, siis ausalt öeldes see uudis, mis nüüd tuli Kusti Salmi lahkumisega, kus ta ju sisuliselt ütleski, et nüüd on jama majad, laud on tühjad ja hästi palju raha on juurde vaja. Aga küll oli kole, kui me rääkisime sellest, et noh, me peaks käituma, ütleme, sarnaselt näiteks nagu poolakad, et enne ei lähe laust midagi välja, kui on kindel, et sinna kasemele tuleb. See oli tülinorimine Heremiga, mida ei oleks tohtinud teha. Ja. No see oli tülinorimine Heremiga, see oli, seda pandi kastmesse, et oleme Ukraina toetamise vastu ja nii edasi, aga noh, nüüd tunnistatakse, et lugu ongi täpselt. Aga seda pandi ka muide meil erakonna sees sellesse kastmesse, et Martin on süüdi valimiskaotuses, sest et ta vahetult ennem valimisi hakkas Ukraina sõjateemal kritiseerima populaarseid sõjaväelasi ja populaarseid otsuseid. Ja noh, tegelikult oli see nagu üks asi, mis meil pikalt tekitas erakonna sees sellist pahameelt, et noh, ka küsitluste järgi, mida nad ju ka pahaks panevad mulle või meile, et me ei jälgi seda, missugused on nii-öelda arvamusküsitlus. Ka küsitluste järgi oli niimoodi, kõik Eesti inimesed toetavad Ukrainat abistamist. Just. Aga umbes pool elanikkonnast. Noh, see sõltub asjast teemast ja see sõltub ka küsimuse püstitusest ja nii edasi, nii edasi. Aga umbes pool inimestest ei toeta tänases suurusjärgus raha andmist, ei toeta sellises suurusjärgus immigrantide vastuvõtmist, ei toeta oma enda relvitustamist, et siin on nagu väga suur osa ühiskonnast, kes on vastu nendele praktilistele või konkreetsetele otsustele, mida valitsus on teinud ja minu seisukoht oli, et kui me ka leiame, et need on valed otsused Eestile kahjulikud otsused, me peame seda selgelt, jõuliselt ja enesekindlalt välja ütlema ja seda ma tegingi ennem valimisi ja mis siis juhtus? Juhtus see, et pool erakonna ütleme siis eestkõnelejatest, noh nii meie sõjaväelased kui ka ütleme siis kaks Jaaku ja Henn, noh tegelikult läksid nurgadaga ütlema, et ei me ka tegelikult arvame, et Martin eksib ja siin ei tohi ja nii ja no siin on teema muidugi ka selles, et ütleme meie avalikus noh aruteluruumis tegelikult arutelu ei tohi toimida, et see teema on raamistatud et ta peab olema, noh, hästi lihtsustatult ongi mustvalge, et noh, ongi Venema agressioon Ukrainas ja seal ei ole ju meil kunagi küsimusi olnud, aga meie meedias viiakse see selliseks, et neid nüansse, ei, noh, nüansse on isegi nagu selle võibolla nagu kuidagi minimeerimine, aga teemasid, et kas enne me peaks olema kindlad, et me ise oleme kaitstud, sest me oleme piiririik ja nii edasi, et noh, neid ei ole võimalik arutada, sest kui sa need küsimused tõstatad, siis automaatselt pannakse sulle putinisti silt otsa, et noh, ja siis täpselt meie Henn ja eriti Henn, kus juures nendes teemades, ma ütleks, ka Jaak mingil määral noh, läksid sellega ikkagi kohe kaasa. Ja noh, nii ei saa ju erakonda teha, et erakonna esimees noh, paneb erakonna mingisuguse positsiooni paika ja siis ma ei tea, veerand juhtkonnast või noh, mingi hulk fraktsiooni liikmeid läheb, noh, seljadaga lehvitab plakatit, et ei, me ei ole nõus sellega. Siis keegi meist on vales erakonnas. Aga aitäh sulle, Rain, et sa neid teemasid meiega siin jagasid ja aitad meie kuulajatel ja meie toetajatel ka mõista, mis see meie seis on. Eks praegusel hetkel, kui saade on eetris, käib meie kongress, seal tõmbame rivi sirgeks ja lähme ka rõõmsalt edasi. Et ma lõpetuseks ütleks, et õhk on nüüd puhtam ja nüüd saab ainult paremaks minna. Nii ta on. Aitäh ja jõudu. Olgu, nägemist. Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Martti ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Jätkame saadet, saate nimi on Räägime asjast, nüüd oleme stuudios edasi kahekesi Mart Helme ja mina Martin Helme. Võtame nüüd siit edasi, kohe me juba jõudsime puudutada seda laskemoona teemat, et meil on siin, noh, mu meelest on praktiliselt paanika nõuel. Kusti Salm ja Herem heidavad poliitikutele ette, et poliitikud on midagi maha maganud ja meil on laskemoona laod on tühjad ja meil on kohe vaja 1,6 miljardit eurot. No ja noh ja siis teised pool küljes mängivad reformierakondlased Kaja Kallas ja Hanno Pevkur ja Meelis Kiili riigikaitsekomissionist on siin sõna võtnud, et mängivad lolli jälle. Seda, et meil laskemoon on otsas, et meil laskemoona üldse pole. Ma võin meelde tuletada, kui mitu aastat me oleme siin rääkinud, et meil sisuliselt puudub sõjaaja varu. Et meil on mõne päeva laskemoona varu üldse. Seda oled sina siin korduvalt rääkinud.
See oli, kui me 2015. aastal saime riigikokku, siis ma olin riigikaitse komisjonis ja siis meil oli üks kohtumine tollase kaitsejõudude ülema Riho Terrasega, kus ma sain täieliku šoki, kui ta mulle ütles, no see oli suletud kohtumine ja ma ei hakka selle sisu avama praegu isegi mitte tagantjärele vaatamata sellele, et nii palju aega mööda on läinud, kui ta mulle ütles, kui palju on meil tegelikult laskemoona. Ma sain täieliku šoki, ma mõtlesin, no see ei saa tõsi olla, aga see on tõsi. Ja olukord on praegu hullem kui siis. No ja nüüd jõuame asja põhivani, et tuletame siis meelde, et kui Ukraina sõjada algas, siis Eesti andis ära, kohe andis ära hulga laskemoona. No juba siis me niimoodi, noh, mitte väga jõuliselt, aga ikkagi, noh, hoiatavalt ütlesime, et kallid sõbrad, et meil endalgi vähe. Väga vähe, et me ei saa ju ära anda midagi, kui meil endal vähe on olukorras, kus suur sõda võtab tuure ülesse ja me oleme rinderiik. Ei noh, meil on küll ja seda sorti laskemoona meil veel jätkub ja siis pead natuks ajapärast öelda, et aga seda sorti laskemoona me võime ära anda, sest me anname ka need kahurid ära, mida selle sorti laskemoonaga kasutada sai. Ja siis anti kahurid ära. Siis anti ära mitte ainult 120 kahurid, siis anti ära ka 155 kahurid. Siis anti veel ära laskemoona. Siis on ära antud pioneerivarustus. Siis on ära antud tankitõrjerelvad. Siis on ära antud õhutõrjerelvad. No kõike, mida me oleme jaganud, sest et meie toetame Ukrainat ja Martin, kas sina oled putinist, et sa ei taha anda kõiki ära? Ja nüüd anti kõige lisaks ära ka õhukaitsevahendid mistrelid, just. Meil on piiratud koguses. Ja noh, ma ütlen, kõike on ära antud. Ja tuletame siis meelde seda 2023. aasta valimiste eelset momenti, mida nüüd noh, süvariik või infooperatsioonid väidavad, et see oli see koht lisaks Prigožini skandaalile, kus me kaotasime 10 kohta riigikogus üle öö. Et mina hakkasin vaidlema Heremiga ja paneme need... Kus juures ei hakkanud, Herem hakkas sinu just vaidlema. Nimelt, et mina ütlesin otsuste kohta. Ma muidugi ütlesin Heremi kohta ka, et ta ei kõlba oma kohale, aga ma ütlesin otsuste kohta, et need otsused on Eestile ka ohtlikud, sest et me jääme kaitsetuks ja... Ja tolla ajal, mida ütlesid meile Kaja Kallas, mida ütlesid meile Hanno Pevkur, mida meie teeme nii, nagu riigikaitse sõjaline nõuanne on ja riigikaitse sõjaline nõuanne tuleb sõjaväest, sõjava juhtkonnast Heremilt ja see nõuanne on, et anname praegu ära, meil on võimalik ära anda. Nüüd tuleb siis Herem ja Kusti Salm tulevad rääkima, kuidas poliitikud on meid paljaks teinud, et no keegi siin nüüd valetab, kas tol korral kui anti relvi ära ja laskemoona ära, valetasid meile kaitseminister ja peaminister, et see oli sõjaline nõuanne. Või kui see oligi sõjaline nõuanne ja tolla ajal siis ütleme Herem otsustas neid asju, siis sellisel juhul mida see Herem tänasel päeval enam hädaldab koos Salmiga? Ise te ju andsite need relvad ära, ise te tol korral väitsite, et need mürsud ja need kahurid on täpselt seal, kus nad olema peavad ja teevad täpselt seda tööd, mida nad tegema peavad, ehk tapavad Ukrainas venelasi. Aga noh, vastus küsimusele, et aga kui venelane jõuab meie õuele, et millise relva ja millise mürsuga me siin venelasi tapame, ega sellele vastus tuli selle, et kas sina Martin oled putinist, et sa sellise küsimuse küsid. Ja see Kremli jutupunktide või see putinismi teema ju, see nüüd koprutab ja koprutab edasi seda. Nüüd on hakkanud rääkima meile Henn Põlluas, aitäh, palun väga. Et kes selle supi siis nüüd kokku keetis? Ise nad on kõik kambakesi keetnud. Kusti Salm, Martin Herem, Hanno Pevkur, Kaja Kallas on seda kõike teinud, kuhu me oleme jõudnud. Selle juures käinud läbi nüüd kahed riigikogu valimised, Europarlamendi valimised, kus tagunud endale vastu rinda, et kindel Eesti ja kindlates kätes Eesti ja nemad on riigikaitset edendanud ja arendanud. Tegelikult on ju riigikaitse noh, täiesti hullus seisus. Ja nüüd otsivad paaniliselt 1,6 miljardit, et midagigi saada. No ja kus juures nüüd on läinud siis omavaheline üksteise süüdistamine lahti, sest et noh, see on ju kõik üks kamp. Heremid, Salmid, Palmid, kõik see on üks kamp. Nad on siiamaani ja nad kõik olnud üksmeeles, et Eesti julgeoleku kõige suurem oht on EKRE. Ja noh, lisame ikkagi siia juurde selle, et viies kolonn on meil mitme kordistunud, kui olid 2016. aasta presidendi valimised, kus ma kandideerisin ja julgesin öelda, ma mäletan, kuidas mind mõnitati, kuidas irvitati ja ilguti, kui ma ütlesin, et Eestis on vähemalt 5000 meheline viies kolonn, kes käib koos nii igasugustes jahimeeste seltsides, kui võitlusklubides, kui laskeklubides, kui ma ei tea veel, mis klubides, mis on põimunud ka kuriteoks.
tegeliku maailmaga. Oi, kuidas siis ilguti mu kallal ja kuidas kapo esindajad mõnuga teatasid, et neil andmed seesuguse asja kohta puuduvad. No kui teil sellised andmed puuduvad, aga kõige suurem oht on Eesti Konservatiivne Rahvaerakond ja perekond Helme, siis pange oma kontor kinni ausalt öeldes. Pange oma kontor kinni. Ei ole tarvis teile ka neid miljoneid ja miljoneid, mida teile riigieelarvest eraldatakse nii-öelda agentuuriga töötamiseks. Ja selle tulemus ongi see, et riik on kaitseta. Selle tulemus on see, et riik on lõhki, igate pidi lõhki, nii rikkuse vaesuse, rahvuste pinnal, regionaalpoliitika pinnal, majanduspinnal, kõige pinnal on lõhki. See on teie töö. Väärtuspoliitika pinnal. See on teie töö. Ja siis nüüd te ühtäkki avastate, et midagi on valesti läinud. Ammu on valesti läinud. Siis, kui te hakkasite oma tarkuses sisepoliitikat reguleerima, vaid siis läks juba. Ja see on juba pikki aastat kestnud. No, aga reguleerivad edasi, aga see, mis me siin rääkisime oma erakonna siseasjadest, ega see ei ole meil mingisugune sisemine rahulolematus puuduliku demokraatiaga. Henn oli eriti kuri minu peale, et mina olevat eelmises saates teda pidanud süvariigi käsilaseks või süvariigi agendiks. Mina ei ütle, pane kellegile näppu peale, ütle, et see või teine on ühe või teise agentuuri liige, ehkki ma mõne meie äsja erakonnast ära läinud inimese kohta tean päris konkreetse faktina, et ta on tihe külaline ühes julgeoleku asutuses. Aga las ta olla, et hakkad siit nimesid ja asutusi välja hõikama, siis saame endale siin mingisugused kohtuasjad jälle kaela. Mina tean ja mulle piisab sellest. Mina ka tean, ka asjad asetuvad paika ikkagi pikkades perspektiivides. Me oleme nende inimestega, paljude inimestega aastaid ja aastaid koos. Me oleme näinud nende muutumist ja me võime isegi fikseerida mõned inimeste puhul, kuidas see muutumine mingil hetkel väga järsult aset leidis. Ja need asjad ei ole juhuslikud. No mõne välisreisi järel tuled tagasi ja inimene on nagu ära tinistatud, käis koos, ma ei tea, reformierakondliku delegatsiooniga kuskil või käis mingisugusel naljakal rahvusvahelisel julgeoleku kui konverentsil või koolitusel tuleb tagasi ja hakkab teistsuguse silmavaatega ringi käima, aga mis ma tahtsin selle süvariigi asja kohta öelda, et ega siis see, mis meil erakonnas sees toimub, kes on või kes ei ole agent, me ei tea, aga plaan on süvariigi plaan ja plaani eesmärk on lõhkuda ära, viia paralüüsi ainus mitte kontrollitud süvariigi poolt mitte kontrollitud poliitiline jõud Eestis, kes kui ei õnnestu üle võtta, siis tuleb ära lõhkuda. See on plaan ja kas need inimesed kõik teavad, et nad on selle plaani osa või osad on sellesse plaani kaasatud sellepärast, et nad on isiklikult kibestunud, et neil on mingisugused ambitsioonid olnud, mis ei ole rahuldatud, et nad on lihtsalt üles köetud kuidagi või ka üles ostetud kuidagi, aga nad töötavad plaani nimel. Ja see plaan on tulnud kusagilt süvariigist ja selle plaani eesmärk on hävitada Eestis ainus erakond, mis ei ole süvariigi poolt tõmmata ja lükata. Ja see on see plaan. Aga tagasi tulles muidugi selle kaitse temaatika juurde, siin ongi nüüd probleem ju selles, et laskemoona ei ole. Ei ole äkitselt 1,6 miljardit eurot. No kui me hakkame vaatama, kuhu see raha läheb, no nüüd on tulnud ka teine uudis. Rail Baltic on sisuliselt täielikult kokku jooksnud. Asi, mida me ütlesime juba siis, kui me olime valitsuses. Ja ennem seda, kui teda... Jälle oli skandaal, faktikontrollid. Martin Helme, ma ei mäleta kumbi seda ütles, on valetanud, ei vasta tõele, näed, nii palju raha on ja nii palju tehakse. No aga ei tehtud ja ei ole raha ja on kokku jooksnud. Nägime ette juba siis aastal kuskil 2020. Nii, raha ei ole sellepärast, et maksuküüru on vaja teha. Raha ei ole sellepärast, et eelarve on vaja tasakaalui. Siis kui meie olime valitsuses, ütlesime, praegu on see moment, võtame riigikaitse laenu. Nüüd on riigikaitse laen aktsepteeritud. Ei ole, me jätame võlad oma järeltulijatele, aga järeltulijad meil ju ka ei ole. No aga lisaks sellele, kes vaidles kõige rohkem vastu näiteks õhutõrje hankimisele? See oli Herem. Mulle ei ole seda vaja. Nii ütlebki, mulle ei ole seda vaja, ütles seda meile nii nendel koosolekutel kui ka avalikuses. Nii-öelda aiamajas istusime seal ülemisel korrusel, mis on siis see nii-öelda pealtkuulamiskindel korrus, milles ma ei ole kindel, et pealtkuulamiskindel on. Aga ma mäletan, ta kargas püsti nii ussist nõelatud ja hakkas mind süüdistama, et mina olen röölnud seda ja teist ja kolmandat ja tema nüüd ei tea, mida teha.
Ja noh, Jürka muidugi, kes oli alati ametnike poolel, mitte oma koalitsioonipartnerite ja valitsuse poolel, ütles, et sina tee seda, mida sina tegema pead. Ühesõnaga, jättes meid lolli ära, olukorda. Ära lase ennast häirida Helmetel, jah. Aga ma selle 1,6 miljardi kohta ütleks, noh, just lõppesid meil eurovalimised, kus siis põhiteema, kui noh, juba ette teadsid, ajakirjanikud teadsid juba, ma ei tea, sügisest saadik ette, et eurovalimiste põhiteema tuleb julgeolek. No ja siis osad inimesed üritasid seda julgeolekut seal põhiteemaks teha, aga kuna meie olime ka kampaanias, kuna ma olin esinumber ja ei olnud nõus, et see on põhiteema, vaid tõstatasin roheteemat, tõstatasin immigratsiooni, tõstatasin Brüsselile võimuhaaramisi. Siis ta ei kujunenud tegelikult põhiteemaks, aga kõikidel debattidel, kus vähegi saadi, võeti teemana ülesse, kas me toetame 100 miljardi eurost Euroopa Liidu ühisvõlga selleks, et riigikaitseid tugevdada Euroopa Liidu riikides. Ja ma ütlesin, et kulla inimesed, et miks me seda teeme? 100 miljardit Euroopa Liidu ühisvõlga tähendab seda, et me osaleme selle tagasimaksmisel. Me saame sellest tagasi umbes 1% ehk umbes 1 miljard. Me saame sellest tagasi ainult asjade peale, mida me ise ei vaja, ehk nagu nad ütlesid, noh, riigikaitse tööstuse arendamiseks, ehk siis ütleme erinevate süvariigi riiulifirmade pinna peal hoidmiseks selleks, et seal hoida palgal oma agentuuri on ütleme, võtame kokku riigikaitse tööstuse põhieesmärgi, et ega sealt ju mingit tööstustoodangut eriti palju ei tule. Hoitakse palgal aga Rainer Saksa, kes teeb artikleid ja väga heal palgal muide, et noh, mis tööstus tema toodab. aga okei, ma kaldun kõrvale. 1 miljard, me saaksime sealt 1% tagasi, ühe miljardi saaksime tagasi, kus juures me ei tohiks seda kasutada tegelikult relvadega laskemoon ostmise peale, sest et Euroopa Liidu aluslepingud keelavad selle. Me saaksime seda kulutada nii-öelda taristu peale või mingite tootmisvõimekuste peale, ma ei tea mida iganes. Aga nüüd öeldakse, et meil on endal vaja võtta 1,6 miljardit laenu, et üldse laskemoona hankida. Et need suured numbrid, 100 miljardit, oi, anname Euroopa Liidule. Esiteks anname Euroopa Liidule ära ühe senimaani tabu teemaks olnud asjas, anname järgi, ehk anname neile ühislaenu võtmise õiguse, anname neile otsustusõiguse teises tabu teemas ehk riigikaitse teemas ja vastu saame vähem raha, kui me otse ja ise tehes endale vajalike asju teeksime. Et no täiesti no, kuritegelik jälle Eesti maksumaksete suhtes ja Eesti suveräänsuse suhtes. No jah, ma tulen veel tagasi selle sama viienda kolonni juurde. Ja nüüd oleme siis selles olukorras, et hea küll laskemoona meil ei ole. Et kui vankad tulevad üle piiri, siis noh, nad tulevad ikka massiga, me ju teame, mis moodi vanka tuleb ja noh, see mass on meie kaitsevägedega võrreldes ju, noh, see on ikka masendav. Aga samal ajal on meil ju tõstetakse jalule või juba enne tõstetakse enne, jalule see viies kolonn ja see viies kolonn võib praeguseks olla juba kuni 15 000 meheline. 15 000 meheline, see on rohkem või vähemalt enam-vähem samaväärne number, kui meil on kaitseliidus ja kaitseväes kokku. Ma selle kohta tahan öelda ka, et noh, meil on siin nüüd räägitud alates 22. aastast, kuidas Kaja Kallas on meil siin sõjaprintsess ja kõige ägedam venevastane poliitik Euroopas ja nii edasi. Aga tegelikult, kui me mõtleme selle 100 000 immigrandi peale, 150 000 immigrandi peale, kes on tulnud üle piiri alates 22. aasta veebruarist, üle Vene piiri muide, suur osa neist. Kuidas on võimalik, et Ukraina sõjapõgenikud kõigepealt põgenevad Venemaale ja siis Vene riik laseb nad mõnusasti veel üle piiri läände? See ju lihtsalt ei klappi. Ja põhjus on värskelt trükitud Ukraina passidega. See tegelik põhjus on lihtne. Suur osa nendest, no sõjapiirkond Ukrainas on ikkagi eelkõige Ida-Ukraina. See on venestunud Ukraina piirkond. Nad on kõik venekeelsed seal. Nad on ka suures osas venemeelsed seal. Kes läks lääne poole ja putkas Saksamaale, kes läks Venemaale ja tuli läbi Venema üle Narva piiripunkti Eestisse. Eestisse on selliseid inimesi tulnud üle 100 000, jäänud siia umbes 100 000. See on ja nende hulgas on mass viiendat kolonni. Ja kui ma nüüd mõtlen ajaloo peale, Pätsile pannakse süüks, et ta lasi Vene väed Eestisse sisse, tegi baaside lepingu. See mass inimesi, see viies kolonn on Kaja Kallase baaside leping Eesti vastu. Nad on juba sees. Kaja Kallas lasi nad meile juba sisse. Ja nüüd otsida paaniliselt 1,6 miljardit, et veel kahuri laskemoona osta, mille ta ise on ennem kõik ära andnud. No ma kui mõtlen, et millal jõuab laiadele massidele kohale, milline Eesti vaenulik kahjurlik valitsus meil on olnud viimased 2 aastat. Meid on kandikul pandud venelastele võtmiseks ette.
No ja sellepärast Kusti Salmid ja muud rotid põgenevadki laevadelt praegu või sellelt riigilaevakeselt. Aga ma tulen ühe väikse täpsustuse teen, et muidu faktikontroll sõidab mulle jälle sisse, et need faktikontrolli tibid on ju kõik paduliberaalsed vasakpoolsed aktivistid, kes alati leiavad, et ükskõik mida me ütleme, see on vale. Et Kaitseliidus on kokku meil minu andmetel kuskil umbes 26 000 meest. Et kui ma ütlesin, et Kaitsevägi ja Kaitseliit kokku on kuskil sama suurusjärk nagu need, see viies kolonn, siis jaa, ainult et suur osa sellest Kaitseliidust on ju minusugused vanamehed. Minusugused vanamehed, nad ei ole ju enam sellised täis jõus võitlejad. Nagu on tõenäoliselt need viienda kolonni kaagid. No võitlusüksused kindlasti ei ole 20 000, noh. Ja Kaitseliit sõjakorral mobiliseeritakse ja need võitlusvõimlased mehed lähevad rindele, nii et meile jääbki järele tagalasse selle viienda kolonniga tegelemiseks mingite lombakate või vanameeste seltskond. Lombakate ma ütlen sellepärast, et ma ise ka pärast põlveoperatsiooni ikka selle jala peale ka nii enam ei jookse nagu vanasti. Kõikis hüppeid ei tee, aga ma siin ühe asja tahan veel juurde tuua, et see Salmi skandaal, et sellel on tegelikult selline paleeintriigi taust ka taga. See komisjon, et kui Herem pani ameti maha, siis Heremil oli plaan, et tema asemel saab kaitseväe juhatajaks Palm. Mulle ei tule tees nimi praegu. Veiko Vello Palm just. Kes, noh, ütleme niimoodi, on olnud see noh, kurigeenius või need ajud, kes on üles ehitanud. Tema oli see inimene, kes töötas välja selle jõukohase riigikaitse doktriini, et meil ei ole nii palju raha ja nii palju mõtet kulutada oma ressurssi, et venelastele vastu saada, sest meil on liitlased, meil on artikkel 5 ja teeme nii palju kui jõuame, nii palju kui raha on, eks ole, ja tegelikult nõrgestas Eesti riigikaitset oluliselt ja noh, ehitame missiooniarmeed, käime Iraagis, Afganistanis, Maalis, Süürias, ma ei tea kus kohas ja Heremi plaan oli ja ta tegi enda mantli pärijaks seda Palmi. Palm oli ka põhimõtteliselt see, kes Heremit nii-öelda juhendas kõikides tema otsustes ja Palmi kandidatuur lasti riigikaitse komisjonis põhja. Ja see oli nii-öelda laiapindne, parteide ülene, selle vastu olid kõik refikad, selle vastu olid Eesti 200-lased, selle vastu olid meie omad. Et see lasti põhja ja juba too kord öeldi, et kui Palm ei saa kaitseväe juhatajaks, siis Salm saadetakse ära kuhugi suursaadikuks, noh juttu on olnud Ameerikasse suursaadikuks ja siis Salmi vabanenud kohale tõstetakse Palm. Noh näis siis nüüd, kui kaugele see skeem neil õnnestub, ma arvan, et selle tüli, et mul on tunne, et see tüli lahvatas selle tõttu, et Pevkur ei ole valmis tegelikult tegema Palmi kantsleriks, aga noh, et see taust on siin selline, sellest peavad ka inimesed aru saama, et miks omad üksteisele kõrikallale läksid, et need on ka siin sellised, noh, paleeintriigid selle üle, kes mis toolil istub. Aga ühtlasi nulliti sellega ära ju tegelikult riigikaitse komisjoni pika aegne töö, et see nii-öelda kaadripoliitika ažuuri saada. Lihtsalt tegelikult tõmmati nende poole aastasele või rohkemale tööle sõnaotsmõttes kriips peale. Süvariik tegi ikkagi ära. Ja nüüd ma tahangi öelda, et riigikaitse komisjon, kus meil on koos, no päris muljetavaldav erusõjaväelaste või reservsõjaväelaste seltskond, tegelikult ju on üle mängitud igas plaanis ja tegelikult ei ole ju suutnud mitte midagi ära teha, ei võime lünkade likvideerimisel, ega laskemoona, ega muude puudujääkide likvideerimisel, mitte midagi ei ole suutnud ära teha, sest riigikaitse komisjon, nagu parlament tervikunagi, on ametnike ja valitsuse jaoks selline mõttetu jutu tuba, millega tuleb arvestada ainult pro forma aegajalt näo tegemiseks, aga mitte tegelikkuses. Ja siis ma tahan veel muidugi öelda, et no kogu meie kaitsejõudude asi on ikkagi ju nutusest nutusem. Sõdurid võivad küll hästi süüa saada ja see on ka hea asi, sest et noh, Vene armees ma mäletan, kui ilge oli see, kui sa ikka pikemalt aega seal olid, kui kohutavalt tüütuks muutus see ühesuguste pudrudel lahmimine ja suppide söömine. Et noh, sellist jama muidugi Eesti kaitseväes ei ole. Aga kui ma vaatan, mingid õppused on, siis missuguste autodega sõidavad Eesti kaitseväelased?
ikka nende samade kuskilt Rootsist, Saksamaalt 20 aastat, 30 aastat tagasi saadud veokatega mingisugused Volkswagen, mis asjad nad on. Kevadtormilt tuli tagasi üks meie tuttav kaitseliitlane, kes siis sõitis ka selle, ma ei tea, Tafiga või millega nad sõitsid, läks gaasipedaali vedru murdus ära ja gaas vajus põhja kogu aeg ja siis nad sidusid, ma ei tea, saapanööri selle gaasipedaali külge, üks hoidis saapanööri nööriga pedaali üleval, et auto siis saaks roolida, et auto ei kihutaks täis kiirusel, no selline, no selline anekdootlik, no. No selle kohta Vene armees öeldi, kus sellised jamasid oli ka pidevalt, et sõdur peab olema leidlik. No olid leidlikud, ütlesid, koju jõudsime kraavi. Aga no see on ka ju näitaja, kuramust ei ole saanud 20 aasta jooksul ja meil on olnud vahepeal korralikud majandustõusud. Isegi autoparki välja vahetada ei ole suutnud tootma hakata, kui ma olin siseministeeriumis, ma hakkasin uurima, kas on võimalik teha, hakata Eestis tootma selliseid soomustatud kastidega jalaväe jagude väiksemate üksuste transportimise masinaid, mis oleks ka kõrgendatud läbivusega. Ja minu nõunikud selgitasid mulle mõne päevaga välja, au ja kiitus neile, et nende tootmine Eestis oleks täiesti mõeldav ja oleks valmisolek ja me saaksime neid toota siin nii palju, et see tasuks ära sellele tootvale firmale ja me saaksime ära varustada mõne aasta jooksul terve Eesti kaitseväe ka piirivalvele toota ja veel kellele vaja toota, miks mitte ka vabaturule, mitte soomustatud seas samasuguseid kõrgendatud läbivusega masin. Täiesti tehtav, aga ei ole vaja, ei ole vaja. Ei, meie ostame, ja noh, sinne me, ma tulen korraks jälle hüppan tagasi selle, et konsolideerime Euroopa Liidus riigikaitse tootmise või noh, kaitsevaldkonna tootmise. Mida see tegelikult tähendas? See tegelikult tähendas seda, et me anname suurtele Prantsuse ja Saksa ja võibolla ka mõnele Itaalia või Hispaania firmale anname siis kogu raha, mis on, et nad ka meile toodaks, no ja mida need hispaanlased teavad siin Eesti soode läbivusvajadustest või külmadest ilmadest, anname raha neile, nemad toodavad, nemad saavad raha, nemad saavad tööd, nemad saavad innovatsiooni, aga meie saame siis oma maksumakselt raha kokku korjata ja neile selle raha ära anda. Selle asemel, et teha Eestis oma vajadustele koha peal painlikult, anda oma inimestele tööd, anda siinset nii-öelda tegelikult no, innovatsiooni võimekust ikka kui sa midagi teed, siis sul oskused kogu aeg kasvavad, ei ole vaja, ärme tee, selle asemel, küll aga, nuta või naera, ma ei tea, siin siis see Eesti kaitsetööstus ettevõtted käisid meile ka ju reklaamimas, kuidas nemad teevad nüüd soomusmasinaid, mis vastavad rohepöörde nõuetele ja mis ei ole diisli peal töötavad, vaid töötavad akkude peal ja noh, nad on küll kolm korda kallimad kui muud asjad ja nende läbibus on kehvem ja üle üldse, aga rohelised on, noh, nüüd on meil ikkagi... Ei, no sõda peetaksegi roheliselt, ega kõik need naftabaasid ja asjad, mida ukrainased Venemaal põlema panevad, see on ikka hästi roheline tegevus. Et noh, sellist asja sõjapidamise juures, kui sul on vaja efektiivsust silmas pidada, me teeme roheliselt, see on idiotism. Ei, no aga mõtle, rohefanaatiku seisukohalt hea küll kaasnev kahju on ka mõni naftabaas põleb, aga mõtle, kui palju inimesi saab surma ja enam ei tekita CO2 ja enam ei tekita jalajälge. No, ei ole halba ilma heata rohelise vaatevinklist. Aga noh, kokkuvõtteks sellele, et kes tegi ise tegi, ma ütlen, et meil oli 90. aastate keskpaigas veel kuskil 96, 7, 8, ma täpselt aastat ei mäleta, oli oma sõjatööstusfirma Arsenal. See sama Arsenali keskus, mis meil on praegu seal tööstuse tänaval, see oli kõik tegelikult sõjatehas. Noh, nõukogude aegne sõjatehas, mis tootis ka laskemoona? Mis tootis laskemoona. Ja meie targad, ja tollal kaitseministris, kui ma õigesti mäletan, oli Jüri Luik, keda ma tean, et väga paljud nii erusõjaväelased kui sõjaväelased vihkavad, sest tema on olnud üks selle missiooniarmee jõukohase kaitseväe ideoloogia ja praktilisi ellurakendajaid, oli see mees, kes selle kinni pani. Aga meil ei ole vaja, nad toodavad liiga palju, meil ei ole vaja nii palju, meil ei ole seda kuskile panna ja paneme kinni. Selle asemel, et uus kontseptsioon välja mõelda, vaadata, kas me saame võibolla ka sellest teha ka ekspordiartikli, sest maailmas sõjas käivad, Afrikas on padruneid kogu aeg vaja, eriti ka Kalašnikovidele. Ja siit tookord oligi argument, et me läheme nagu nii üle teistsugusele relvastusele, teistsugusele relvastandardile, ega noh, uute tööpinkide ostmine oleks meil kindlasti või üle. Või panad ümber seadistamine.
ja et noh, selline tohutult loll ja praeguse seisu pealt hinnates ülikahjurlik tegevus ja retoorika. Meil oli kõik olemas, sõbrad. Ei oleks mingit 1,6 miljardit vaja olnud. Ei no, aga veel tulen tagasi. 22. aastal, kui sõda oli alanud, me olime piiririik. Meil on meeles, mul on meeles, sul on meeles kõik need jutud, mida meie kõrgemad sõjaväelased ja sõjaväeluure rääksid. Meil piiri taga ei ole ainsatki Vene üksust, me võiksime praegu ise minna Peterburi peale, keegi ei oleks takistaks meid. Kas te täitsa soodad peast, et meil no, sõja seis, no, see olukord on ju dünaamiline, et praegu mõned kuud ei ole. Poole aasta pärast on seis teine, aasta pärast on veel rohkem teine. Et me ei saa nagu tänase päeva pealt öelda, täna näe päike paistis, et meil ei ole kummikuid vaja kunagi. Et noh, see ju see on lapsik, vastutustundetu, rumal jutt. Ja kui me siis ütlesime, et me ei tohi oma kahureid ära anda ennem, kui me saame midagi asemele. No sa ei toetagi Ukraina sõda, jah? Mm-hmm, selge. Need kahurid võitlevad seal meie eest. Ei, no aga kes siis meie eest nüüd võitleb? Kui peaks meie piiri taha tulema Vene väed ja venelased on ennast 2,5 aasta jooksul nii palju üles töötanud, et nüüd on neil võimalik pidada sõda Ukrainas ja panna ka meie piiri taha uusi üksusi. Kes siis nüüd, kus need kahurid on, mis meie eest võitleksid Eesti pinnal? Kui me ütlesime, et ärme anna ära laskemoona. Ma tegin päringu, ma tegin ju kirjaliku küsimuse ja arupärimise tegin Pevkurile, et kui palju meil on kahureid, kui palju on ära antud, millal uued tulevad. No täna räägitakse täiesti avalikult. Uued korralikus, no mingisuguseski arvestatavas arvus kahureid saame me 27. 8. ja 9. aastal. Laskemoona, kui me praegu räägime, et me otsime raha. Kui me oleme raha üles leidnud, siis me hakkame otsima hanget. Hange võtab pool aastat aega, kui hange on tehtud, siis hanke täitmine. Võtab aasta või kaks aega. Me räägime 3 aasta pärast me saame need laskemoona kätte. Hästi kui 3. Jaa, see on hästi. No siis see on tehtud nagu jube kiiresti, nagu soomlased ütlevad, vibine kintuihin, et noh, kannad välkuma või kintsud välkuma. Et noh, tegelikult me teame, kõik võtab aega 2 korda kauem. Et te ju relvitustasite meid, andsite laskemoona ära. Kõik need inimesed, kes praegu kraksuvad, on olnud nende otsuste juures ja meie, kes me sellest rääkisime, et see on ohtlik, ärme tee. Meid sõimati siis 2 aastat tagasi selle eest või aasta tagasi selle eest, et me kahjustame Eesti julgeolekut ja me õõnestame kaitseväe autoriteeti ja kuidas me noh, ei toeta Ukraina sõda ja oleme venemeelsed. Tegelikult need otsused, mis siis tehti, need olid venemeelsed, need olid Kremlile kasulikud. See baaside leping, mille Kaja Kallas on teinud, lastes riiki sisse 100 000 kontrollimatu taustaga inimest, kelle hulgas on tuhandeid ja tuhandeid viienda kolonni inimesi. Lisaks sellele, kes siin juba olid. Ühesõnaga, tegelikult on Kaja Kallas ja Reformierakond ja kõik need liberaalid oma suures tohutustarkuses ja ideoloogilises üleolekus tekitanud olukorra, kus Moskvas osatakse momentumit valida. Kui Moskva leiab selle momentumi ja paneb meile ultimaatumi lauale, siis on uus hääletu valistu. Ja noh, me ei jõudnud täna eurovalimistest rääkida, teeme selle kokkuvõtte ka millalgi ära, aga see, miks meie erakonda nii räigelt rünnatakse ka praegu, nii seest kui väljast ja osaliselt täpselt nende jutupunktidega, mida meie senised vaenlased on väljast rünnanud, nüüd rünnati seest, ja ongi see, et me oleme rääkinud ja hoiatanud ja rääkinud tõtt ja vaadanud sellele asjale kaine pilguga ja see ei ole kuulunud narratiivi, ei ole tohtinud kritiseerida neid otsuseid, ei ole tohtinud pakkuda välja teissuguseid lahendusi, ei ole tohtinud. Ja nüüd ka ei tohi, nüüd kus see kõik on täiesti pauguga lõhki, meil silme ees on lõhki, nüüd ka ei tohi olla kedagi Eesti poliitikas, kes vaatab kaine pilguga ratsionaalselt ja Eesti huvisid silmas pidades, isegi kui sa hakkad selle eest sõimata saama. Ja see on see võitlus meil ka erakonna sees. Aga meie aeg sai otsa, täname kõiki kuulamast, täname kõiki toetamast, jätkame ikka. Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee.